тӀе хьаьжна со. Смотри, ахь дон Абу Дауд ди, хӀун аьлла динарг аьлла, хьо хьехам бан бакъо бан яц хьан. Ты, если ты дон не закончил исламский кхетар, хьо мандат дац кхетар дон, что этот человек сегодня дон кхетар дац дон. Пайхамар хьадисаш долчу нехан хӀун хуьлу? Делан салам бакъо ижаза туху дон. Кхара хьаэца хӀокху нехан дон, пайхамар хьадисаш дуьззина дойуш вацарг. ХӀокхунна дон Бухари хаьа, вукхунна хаьа, вукхунна хӀокхунна заьӀап дерг хаьа, хӀокхунна доцург хаьа аьлла, полностью хьажи, хӀокху стагехь кехат ду, хьанех, минех, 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 хьо хьавеана волуш волу дон цуьнга, хӀокхунга хьара кехат ду, хӀокхунна бакъо ю, ой, лохлой, пайхамар хьадисаш жоп далийча ву. Дала ша ма боху, бусалба нах, керста нах, дуьнен чу цхьатерра къинхетам беш ву ша. И цо хӀун боху ду? Со бусалба ву, хӀан-хӀа, бусалба ву, хӀокху уггар ца везаш волу еврей вац, хӀокху ца уггар везаш. Иза цхьатерра царна рицкъ луш ву ша боху, цхьатерра дуьненан маршо луш ву ша цаьршинна боху, цхьатерра цаьршинна аьтто беш ву ша боху. Ну, юха боху Дала. Кхана догӀу долчу къематдийнахь бусалба нах шайх къинхетам бийр болуш хилла ву ша боху. Рахьман, Рахьим боху. Перевод. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Олу вай, массо а ламаз тӀехь бисмилла, массо а ламаз тӀехь бисмиллахир-рахман, яа ма яа. И ду-кх иза, бисмиллахир-рахманир-рахим, перевод. И хӀунда боху Дала дон? Ма ца боху цо вай, хӀора дийнахь дон, ахь чехка керста нах байалаш дон. Аьлла, омар деш вац вай, бисмиллахир-рахманир-рахим дон. Дуьнен чу дон, цхьатерра къинхетам беш ву ша боху, кхана догӀу къематдийнахь. Бусалба нах шайх къинхетам бийр бу ша боху. А, бусалба мича Ӏамийна, ала? Ахь суна пайхамар суннаташ дуьйцуш хилча, ахь Делан салам, Къуръан аяташ дуьйцуш хилча, ахь суна бусалба дин дуьйцуш хилча, ахь Ӏамийна хила ца веза? Суна шу чӀогӀа дехар дан лаьа дац. Делан дуьхьа. Ӏелам нах болчу егӀа вай. Шайна а соьга а хатта, со деш стаг вацахь суна аша. Муьлхха хаттарна догӀуна, суна шуна жоп дала хуур ду шуна дац.